Bhagavad Gita, lifestyle changes and creates peace and harmony in the universe. Bhagavad Gita, Chapter 8, Attaining the Supreme, Bhagavad Prapti. Test 23. Yatra kale tvanavrittim avrittim chaiva yoginaha prayata yanti tam kalam vakshyami bharta varshabha. I shall now describe to you the different paths of passing away from this world, O best of the Bharatas, one of which leads to liberation and the other leads to rebirth. हे भरत श्रेष्ठ, अब मैं तुम्हें इस संसार से प्रयाण के विभिन्न मार्गों के संबंध में बताऊंगा। इनमें से एक मार्ग मुक्ति की ओर ले जाने वाला है और दूसरा पुनर्जन्म की ओर ले जाता है। ఈ లోకము నుండి వెళ్ళిపోవటానికి ఉన్న వివిధ రకాల మార్గాలను నేను ఇప్పుడు నీకు వివరిస్తాను. ఓ భరత వంశీయులలో శ్రేష్ఠుడా, దీనిలో ఒకటి మోక్షమునకు దారి తీస్తుంది, మరి ఒకటి పునర్జన్మకు దారి తీస్తుంది. Practical applications. This sloka explains who will return and who will not return when one leaves the body from this world. The unallied devotees or real devotees do not bother when to leave this world, as they are totally dependent on Supreme Lord and they reach Supreme Abode. The non-devotees who leave the body may return to the world of birth and death. The perfect yogis can choose the right time and right place for living this material world. If he is not expert, he may leave the body accidentally at a certain suitable time, where he may return or may not return depending upon his karmic activities. Prabhupada ki Jai. Hare Krishna.